Hanya hai lam soko Tiprasa TV YouTube channel o tini phungni jorao जों nugui mankha bubagrani Twitter o sijak oktuma ei bol lukurongno tam kwcharkha amo tini ang kok rok bai sawi khwnarnai pung kaham jotono no ani naslenai rok tul khainai rok ano sajage wngjaknai rok ang Tipra ani dofani hamkraini bagui si rongni ano kwplai khlai rinani bagui ya manik sarkar bai tuiduljak Communist Party जोंनो chukluk suka Tiprani Congress khaicho pani ei kitare nyoro horka jepirok 2018 ni hoite 2023 jora hani bsarong ni bagai tabuk sak jora mungsa samung khlayaku ang ani dofani bagai paithak hama na sama jora chini constitutional manthai kokno tuyui koklam salaimani muthakgla ni sak ni kokno tui oro ta ebrumdi chini sak ni kok sajaknai kwbangma tongo tei chini manthani bagai ang holong haike basawi tongnai mo kokno saka bubagra Pradip Kishore Maniko Deborma Tiprasa TV YouTube channel no bulan hoite paithak jora naima bagai belai hanbai tei ang je kok samani chaya sugya tongha an nakar jadi naitoni chakrai Tiprasa TV hanbai।